Oke guys, kembali lagi di Cupang gue. Waduh, kali ini guys, ini adalah ikan avatar ori dari Thailand guys. Kita unboxing, apa-apa itu namanya lah. Kita buka bersama ya. Satu, loro, telu. Sebentar dulu. Kita dari sini. Ini udah melewati proses karantina. Ini dokumennya guys. Coba buka lakbannya. Ini terlalu seret dengan lakban, jadinya susah. Ini dimulai dari mana dulu guys? Ini kita sudah siapin air endapan sejumlah 6 unit. Nggak tahu ini ada berapa ekor. Kita buka aja guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa berdoa. Semoga ikan selamat semuanya guys. Kita buka lah. Maaf kalau suaranya tidak terlalu kedengaran karena berisik, ada air hujan di luar. Lagi hujan, hujannya gede guys, segede badak. Kita buka aja. Oke, pelan-pelan aja lah. Jangan gerasa bisu. Oke. Ini packingnya luar biasa rapinya. Oh, di Thailand ini guys. Oh, dari sini guys. Ikan avatar. Aduh, ini pliket guys. Sorry benar. Wah, ini guys, ikannya ada. Nah, ini guys, avatarnya. Ini kalau nggak salah betinanya. Oke, kita taruh sini satu deh. Nah, ini kita adaptasi dulu sama air yang di sini. Nanti 10 menit atau 15 menit baru diculna guys. Oke. Ini apa? Wah, ini dapat bonus. Luar biasa sekali ini guys. Ini bonus. Kita belinya cuma avatar, dapat bonus galaksi. Ini bonus lagi. Giant ini guys. Luar biasa ini penjualnya. Mantap. Nah, ini betina lagi nih. Ini betina lagi guys. Nah, ini yang dinamakan Jerene avatar. Apakah mirip avatar? Avatar kan gede ya guys. Ini kok kecil. Ini avatar kuntetan guys. Nah, ini satu lagi. Ini apa ini? Bentar. Nah, oke, total berarti ada 5. Ini apa ya? Oh, ini avatar cuman ini baru datang, jadi masih sampai iwaknya guys. Ini ditunggu aja 15 menit. Adaptasi dulu. 1, 2, 3, 4, 5 ekor. Oke, nanti kita lanjutin lagi videonya. Terima kasih guys. Kita balik maning di channel Cupang gue. Jangan lupa like, comment, and share vlog. Oke.
Nah, ini sing kemarin baru teka guys. Yang dari Thailand ini udah satu Oh. dina. Satu tina. Iya. Dari Thailand ini mas. Ini betinanya ada. Wow. Satu dina ini satu dina. Putar om. Oh. Kelihatan apa enggak? Nah ini ada panu, tapi panunya biru. Ini yang dari Thailand. Iya, Thailand. Dari Tegal kemana ini om? Ngalor setitik. Oh iya oke. Terus yang jantannya ini lanangannya bos. Iya lanangannya. Nah ini lihat. Wadon, sorry. Ini wadonannya, bukan lanangannya lihat. Ini pas pertama tembe teka ini bos. Oh ya. Transparan, dia stres. Tapi setelah saya kasih makan, akhirnya warnanya keluar. Nah, sebentar. Kita masuk. Jenis apa ini om? Jenis cupang, masa lele. Iya. Cupang Oke. apa? Cupang gue. ini jantannya, guys. Wih. Birunya menggoda sekali. Mencolok om, birunya om. Oke, Mencolok meripat. mantap jiwa. Ini birunya. Udah siap di breeding ini. Belum, yang kemarin gagal bos. Nah, oh ya ini Apa ini? tempat kandang cupangnya baru. Ini terbuat dari besi itu atos, enggak amok guys. Dan ini pakai kayu alias blabag. Ini kayu blabag. Nah kita masih koleksinya sedikit lah bos, namanya aja pemula dan masih awalan. Nah ini yang di bawah ini itu lagi kita rawat, kemarin habis dihajar sama jantannya. Gagal nggak pada netes karena saya liatin terus bos. Izin nggak apa-apa, kita rawat dulu, namanya aja uji coba. Dan ini ada giant. Nah ini kemarin juga ini betina, ini baby giant bos, datang dari Lor Tegal. Oke. Nah jadi seperti ini dulu. Besok kita lanjutkan lagi videonya unboxing untuk yang Nemo Yellow Bass dari Thailand juga. Insya Allah ngenjang hadir yang dari Thailand. Oke. Oke. Jangan lupa like, komen.